Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou ser Biki Nazrine. Salam alaikum, mo pe demande kan enn dimoun intikal dan so ler ki Allah inn donn li, li al dan barzakh. Me si enn dimoun pankor ariv so ler pou mor, li'nn swiside, eski so lam Allah ramas li oubien li trene ziska ariv so ler ki'nn marke? Sa ki nou bizin konpran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Idha jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun." Kan enn dimoun so ler arive, li pa tarde e li pa ariv avan. Savedir kan enn dimoun inn mor, pe inport dan ki fason li'nn mor, savedir so ler, se sa ler la ki Allah finn dekrete pou li mor. Enn dimoun li pa mor avan ki inn dekrete pou li mor, e li pa mor apre ki finn dekrete. Alor donk, pe inport dan ki fason ki enn dimoun mor, Allah finn dekret sa ler la pou li mor. Me selman, kan enn dimoun swiside, se ke li, li finn anvi mor dan sa fason la. Allah finn ekrir dan so destin, bazan lor so swa li, ki li pou fer. Savedir Allah inn fini kone avan ki li exis mem ki li pou swazir pou li swiside, Allah finn ekrir sa ki li pou swazir. Savedir se pa Allah ki'nn swisid li. Li, li'nn swazir. Me selman Allah inn fini marke, tel ler, tel zour li pou swiside, se sa so ler ki li pou mor. Dan fason ki li, li'nn anvi, avek so prop konsians, li'nn anvi mor koumsa. Savedir pena nam trene. Kan Malakal Mawt, ninport ki dimoun ki mor, se Malakal Mawt ki tir so lavi. Se bann anz de lamor. Kan anz de lamor tir lavi enn dimoun, li pran li, li amenn li kot Allah. Pena okenn kreatir ki so lam, li sorti andeor kontrol de Malakal Mawt. Non, tou, bon dimoun, move dimoun, kafir, krwayan, tou zot lam, li pran dan posesion bann anz, ki amenn li kot Allah, li al dan lemond de barzakh. Savedir pena lor later, sa se enn siperstision sa, ki bann dimoun dir, bann ki swiside, zot nam trene. Sa se enn kiksoz ki fos. Me kouma inn ariv sa? Se par rapor a bann dimoun lontan, kot lontan ti ena lignorans boukou, Shaitan ti pe fer mokri, ti pe zwe boukou avek, badinn boukou avek bann dimoun. Sirtou dan lobskirite, enn dimoun met pandi, trouv li pe marse lor sime, trouv li pe fer tapaz, trouv li, tann li pe koze. Alor, anfet, se pa sa dimoun la sa, se pa so nam sa, se Shaitan sa, se djinn. Se djinn, se bann Shaitan ki fer mokri avek dimoun. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, mo papa finn fek gagn larzan retirement dan travay, inn gagn enn semenn. Eski li bizin tir zakat lor la oubien li bizin atann enn lane liner pou li tir zakat lor sa som la? Kan ou, normalman, larzan pansion, tou le mwa, gouvernman li kontribie e travayer la osi li kontribie dan enn fund. Alor, so larzan pansion. Pandan 20 an, pandan 30 an oubien plis. Sa larzan la, dimoun la pena zakat lor la, parski li pena kontrol lor sa larzan la. Le zour ki li gagn so zakat, le zour ki li gagn sa larzan la, li tir 2.5% de sa larzan. Pe inport ki zour li tir li. Savedir si, normalman, li abitie tir so zakat, li abitie tir so zakat an desam. So rotasion, li lor desam. Par exanp, oubien lepok Bakrid. La, li finn gagn so pansion, li finn gagn sa lepok zanvie, 5 mwa avan. Eski li atann Bakrid pou li tir sa? Non. Kouma li gagn sa larzan la, li tir 2.5% de sa larzan la. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh. Kan enn dimoun li lir dan sipara, so rekonpans li parey kouma lir dan mushaf, de lapar de nou frer Yasir Yas. Li pena enn kestion sipara oubien mushaf. Sipara vedir se Koran li an sapit. Sapit 1, apel li enn sipara. Ena 30 sipara, 30 sapit dan Koran. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir rekonpans li baz lor lir dan mushaf oubien lir dan sipara. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir rekonpans se kan nou fer lektir Koran. Pe inport dan ki ete, li dan enn paz, li dan enn sipara, li dan enn mushaf, dan ninport ki fason, kan nou lir Koran, sak let nou gagn 10 sawab. Alif Lam Mim, nou gagn 30 sawab. Savedir, kan nou pe lir dan sipara oubien dan mushaf, la rekonpans li parey, sak harf li 10 oubien li plis, depandan de sinserite enn dimoun. Kestion swivan. Salam alaikum, eski enn dimoun li kapav fer salat ishraq, apre, answit, apre kelke tan, li fer salat duha toulezour? Parski sa ki sa ser la, de lapar de nou ser Aisha Isaac Kadarou, li pe dir ke so timing diferan parski rekonpans osi diferan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer le de. Li finn fer ishraq e osi li finn fer salat pandan lazourne. Tousala ansam apel sa salatul duha. Me nou apel li ishraq kan nou fer li lematin, nou apel li, vedir, dan so term exak, se duha, oubien awabin, kan nou fer li kan soley vinn vif dan lesiel. Alor donk, si enn dimoun li pe fer ishraq, li pe fer li boner, e answit li fer li dan lazourne, li gagn doub rekonpans. Li gagn rekonpans sa verti kan nou fer li lematin, toutswit apre soley leve enn dizenn de minit, e answit li gagn bann lezot verti ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione kan nou fer li toutolong de lazourne. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn madam li gagn so hayd pandan 10 zour Ramadan, ki bann ibadat ki li kapav fer pou li sers lanwit Laylatul Qadr? Pandan, vedir pou li kapav gagn lanwit Laylatul Qadr. Alor, seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre, se dua. Finn montre Aisha radiyallahu anha ki li fer dua boukou, Allahumma innaka afuwun, o Allah, sertennman to pardoner, tuhibbul afwa, to kontan pardone, fa'fu anni, alor pardonn mwa. O Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Enn madam ki dan so period pena salat pou li, alor lopinion ki mazorite bann oulama dir li pa sipoze lir Koran, malgre ki nou, nou trouv lopinion pli otantik, se ki enn madam mem dan so period li gagn drwa lir Koran, me nou pa pou rant dan sa diverzans la. Enn madam, dan sa ka la, li kapav fer dua, li kapav fer tasbih, li kapav pans Allah, alor li kapav tasbih, dua, e li fer bann kiksoz parey. Alor donk, pena okenn problem, li kapav etidie larelizion. Donk, selman sa ki li bizin pa fer dan so period, se ki li pa fer salat, e sertin bann oulama dir li pa lir Koran. Li pou gagn Laylatul Qadr, parski se pa li ki met li dan sa sitiasion la. Kestion swivan. Salam aleykoum, parfwa dan lakaz, ena bann kiksoz ti baba perdi, disparet. Apre de, trwa zour, parfwa ki plis, ki mo bizin fer, eski travay dinn sa? Jazakallahu khairan. De lapar de nou frer Abdul Muhammad Iqbal. Bann kiksoz perdi, ena plizier rezon. Kapav zanfan la mem, li zet li par lafnet, parfwa dimoun kapav vinn pran, parfwa enn zanfan ki enn tigit pli gran, li pran li al zwe andeor, parfwa ou mem ou panse ena enn kiksoz la, letan gete pa ti ena. Alor, ena plizier rezon kouma kapav osi dinn. Me selman, konsey ki mo pou donn ou, frer an Islam, ekout li bien. Konsey ki nou finn gagn sa depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki donn linportans djinn, djinn pou gagn lotorite lor li. Selwi ki ignor djinn, djinn perdi kontrol lor li. Ti ena enn sahabi ti sap lor so seval, li ti tonbe, li ti dir, "Ta'isa shaytan." Shaytan ki finn zet mwa. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La taqul ta'isa shaytan." Na pa dir shaytan akoz shaytan sa. Bal qul bismillah. Dir bismillah. Parski kan to dir ta'isa shaytan, yata'azamu hatta yakuna mithla al-bayt. Li vinn gro, ziska li vinn groser enn lakaz, li dir, wa yaqulu bi quwwati sara'tuhu. Par mo lafors, mo'nn zet li anba. Bal qul bismillah, me plito dir bismillah, fa innahu yatasagharu hatta yakunu mithlu dhubab. Li vinn tipti, li vinn groser enn mous. Savedir, kan nou donn linportans shaytan, li vinn for e li vinn dominan lor nou. Me kan nou ignor li, li perdi so kontrol lor nou, li vinn insignifian, li pa kapav fer nou nanye. Alor donk, ignor li, pe inport ki ete sa ki fer li pe perdi, ou bizin get bien atansion zanfan ki pe zwe ar sa, oubien dimoun pe kokin. Me si ou trouve ki probabilite li kapav djinn, ignor li. Inshallah, li pou ale sa kiksoz la. Kestion swivant, si azan inn fini done enn plas e dan premie ler, mo'nn fini koumans fer mo namaz, mo'nn tann azan pe done, ki mo bizin fer dan sa ka la? Arete e apre azan rekoumanse, poze e apre azan kontigne depi kot mo'nn arive, oubien kontign mo namaz? De lapar de nou ser Soumaya Abdul. Toudabor, kone, ser an Islam, ki li pa obligatwar gard silans kan azan pe done. Me li meyer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha sami'tumul mu'adhdhin, faqulu mithla ma yaqul." Kan zot tann muazzin pe donn azan, dir sa parey kouma li pe dir. Me se pa enn lobligasion sa. Se pa enn lobligasion, se enn rekomandasion. Kifer? Parski dan Sahih Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti trouv bann dimoun, ti tann enn misie pe resit apre muazzin. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan li tann dimoun la dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," apre muazzin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, "Ala al-fitra." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ek so bann sahaba, sa dimoun la, li lor linstin pir. Answit, kan dimoun la, li finn tann dimoun la dir, "Ashhadu an la ilaha illallah." Alor donk, li finn resit apre muazzin, "Ashhadu an la ilaha illallah," Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kharajat minan nar." Li finn sorti depi dan lanfer. Alor donk, kan bann sahaba finn gete konsernan kisannla ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, sete enn berze ki swegn kabri. Alor donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn koze pandan azan. Sa pe montre nou ki li pa obligatwar res trankil. Me meyer res trankil e resit apre muazzin. Parey koumsa mem dan lepok Omar bin Khattab, kan li ti kalif, kan muazzin ti pe done, kouma enn tabi'i rakonte, enn tabi'i, li dir koumsa, Tha'laba, li dir ke nou ti pe koze pandan ki muazzin pe donn azan, e kan Omar finn mont lor minbar, nou aret koze apartir de la. Alor donk, pena okenn mal kan koze, savedir, si ou pe fer ou salat, azan pe done, ou kontign ou salat normal, ou pa gagn drwa arete, ou pa gagn drwa fer poz. Kestion swivan. De lapar de nou frer Ibn Youssouf, Assalamu alaikum wa rahmatullah. O Sheikh, mo paran inn desede, eski mo gagn drwa lir Koran, fer de rakat nafil pou zot, fer bann sadaqa, et cetera pou zot? Alor, fer atansion, petet dan nou langaz, nou pa pe konn formil parol la. Nou pa fer de rakat nafil pou nou paran. Nou fer de rakat nafil pou Allah. Nou donn sadaqa pou le plezir d'Allah. Me nou dir Allah donn sa sawab la mo mama, mo papa. Bizin bien formil nou parol, tansion li tom ver shirk. Alor donk, ena bann oulama dir, wi, ou gagn drwa fer de rakat nafil, ou dir Allah donn sa sawab la mo mama, mo papa. Ou gagn drwa fer, par exanp, fer ninport ki bann bon aksion, ou dir Allah donn sa sawab la ou mama, ou papa. Me selman, meyer sa ki ou bizin fer, lopinion pli otantik, se ke ou fer dwa, ou fer dwa pou zot, e osi, ou kapav donn sadaqa pou zot. Si zot pa'nn fer hajj, ou kapav fer hajj pou, vedir dan zot plas, vedir ou fer hajj, vedir dan zot kont, e answit, ou kapav fer oumra dan sa sitiasion la. Ou fer dwa pou zot, ou donn sadaqa Allah, sa sawab la pou zot, e answit ou fer oumra, oubien ou fer hajj, ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, valid sa dan zot kont. E meyer kiksoz ki ou kapav fer pou mama ou papa, frer an Islam, se gard zot latet ot. Sa pli gran kado ki ou kapav donn ou mama ou papa, pli gran faver ki ou kapav fer ou mama ou papa ki'nn desede, gard zot latet ot par res enn bon mizilman. Le zour di Qiyama, petet ou kapav fer shafaat pou mama ou papa. Res dan lobeisans Allah, pli meyer ki tou kiksoz. Inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa servi jaifal? Nou pa gagn drwa servi jaifal an gran nonb. Bann oulama dir jaifal se enn intoxikasion. Si nou pe servi li melanze avek bann lezot asezonnman, e poursantaz jaifal ladan li tre minim, 5, 10%, 15%, nou gagn drwa servi. Me nou pa gagn drwa servi jaifal direkteman koumsa mem. Nou napa gagn drwa servi li an gran kantite parski se enn intoxikasion, lerla li vinn haram. Sa se fatwa de bann oulama. Kestion swivan. Salam aleykoum, kouma enn tifi so konportman bizin anver so ser, so misie, savedir anver so bofrer, e so misie, so bann frer? Eski gagn drwa koze, riye, badine? Alor, mo pa kone pou ki rezon sa kestion la finn et poze. Alor, sa ki mo kapav dir ou, tou dimoun fer erer. Ninport ki tifi ki'nn fer sa, ninport ki madam ki'nn fer sa, ninport ki ser ki'nn fer sa. Alor, parfwa arive, enn dimoun li kapav pe badinn ek so bofrer, e li kapav pe badinn avek bofrer la so frer, pena okenn move panse. Pa neseser kan enn dimoun li pe koz avek enn zom etranze, vedir ki li pe anvi al fer zina. Nou bizin aret pans koumsa. Nou pa pe dir sa ser la pe pans, oubien sa li ki'nn poz kestion la pe pans koumsa, me ena sa mantalite barbar la dan lakominote. Kouma enn madam pe koz ek enn misie, savedir la zot pe met randevou pou al fer zina. Kouma enn tifi, li pe get enn garson, savedir la, li pou donn li randevou tanto pou sorti la. Sa mantalite, vedir primitif ki boukou bann mizilman ena. Me selman, parfwa enn dimoun li fer sa par linosans. Parfwa li kontan koze. Li pa konn, vedir, Islam ki dir. Nou bizin edik bann madam. Nou bizin edik bann zenn fi ki evite. Evit pou koze, parski sa se enn mwayin pou al ver derapaz. Parski si nou ferm sa laport la, inshallah, nou pa pou derape. Me sa laport la nou ouver, savedir nou met nou a risk ki demin nou pa kone, vinn abitie, kan koumans koze, lerla dousman, dousman vinn abitie, li nepli apel ou ou, li vinn koumans apel ou twa, li koumans apel ou fi, li koumans avoy lame lor ou zepol, finalman lerla, ou al tom dan bann kiksoz ki grav. Alor donk, bann tifi, bann madam, sirtou ek bofrer, gard enn respe. Gard enn respe anver bofrer, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-hamu al-maut." Bofrer se lamor. Bofrer se lamor. Kifer? Parski demin, enn bofrer li kapav komet bann komeraz avek enn belser, dimoun pa pou pran kont, parski zot res dan mem lakaz, zot ale vini dan mem lakaz. Alor donk, res lwin, e plis ankor avek bofrer la so bann frer. Parski nou bizin protez noumem e res lwin, pa ouver bann laport ki demin nou kapav tom dan bann problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn kestion, mo travay avek bann koleg non-mizilman, Kan zot ena fet, eski mo gagn pese kan mo dir zot bonn fet? Si wi, ki kalite pese sa? De lapar de nou frer Rosmali Abedin. Nou napa gagn drwa swet, vedir bonn fet a, vedir bann fet reliziez. Bann fet reliziez, nou napa gagn drwa, vedir swet sa bann fet la, fer bann swe pou bann non-mizilman. Savedir, sirtou si bann fet reliziez, li pli grav. Me si enn fet routinn, par exanp, zordi, konze piblik, fet travay. Eski nou gagn drwa swet bonn fet travay? Li mwins, nou pa sipoze, me selman li pa grav kouma enn fet reliziez. Me selman nou mizilman, sa ki pou nou pa tom dan sa lanbigite, nou bizin kapav explik nou relizion a bann lezot dimoun, ki nou pa swet bann fet, ki nou kapav, si nou trouv nou dan enn dilem. Bon, bann koleg, nou trouv nou dan enn dilem, sa ki nou kapav fer, nou kapav fer sa vinn enn labitid a sak fwa ki nou trouv zot, pou ki nou pa tom dan sa problem la le zour de fet. A sak fwa nou dir, mo priye ki Bondie donn twa enn bon lavi lor later. Mo priye ki Bondie donn twa lasante. Mo priye ki Bondie beni to larzan. Si ou fer sa vinn enn labitid, alor mem le zour de fet, pou pa dir li bonn fet, ou kapav lerla dir li, mo priye ki Bondie fer twa pas enn bon lazourne. Savedir, ou fer li kom enn routinn toulezour pou pa tom dan sa sitiasion anbarasan, ou kapav ena bann reperkision osi, bann reperkision profesionel dan ou travay. Alor donk, sa se enn hila ki permisib, se ke souvan ou fer. Eski ou gagn drwa fer dwa pou enn non-mizilman dan sa kote la? Wi, pou so dounia ou gagn drwa. Parski si ena bann sahaba ki ti fer sa, fer dwa pou bann benefis mondenn pou enn non-mizilman, osi lontan ki sa non-mizilman la, li pa enn dimoun ki lennmi, ki fer ditor bann mizilman. Kestion swivan. Salam aleykoum, ou ti kapav konsey ki bann kiksoz ki nou kapav fer lalimier Koran ek Sunna, kan enn dimoun pe al fer enn nouvo konstriksion lakaz, pou ki Allah protez so lakaz, met barakat, de lapar de nou frer Mohammad Jazbir Lotan. Nimero 1, viv dan lobeisans Allah. Selwi ki viv dan lobeisans Allah, e li plas so konfians dan Allah, Allah pou toultan siport li. Selwi ki pans Allah, Allah pou toultan ed li. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. Selwi ki res dan lalimit Allah, Allah toultan pou trouv enn sime sorti pou li. Allah subhanahu wa ta'ala pou beni li, pou donn li nouritir, pou donn li fasilite. Obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Fer salat, dan salat ena barakat. Ena barakat dan ou kotidien. Kan ou fer sink fwa salat, Allah subhanahu wa ta'ala pran ou sarz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir de sunnat fajar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir enn hadis qudsi, Allah pe dir, "O zanfan Adam, si to fer de rakat pou mwa lematin, mo pran responsabilite to lazourne net." Fer sunnat fajar. Sa se bann kiksoz ki inportan. Donn sadaqa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه تكفرها الصدقة والصيام والصلاة." Kan enn dimoun li donn sadaqa, kan enn dimoun li donn, li fer rakat nafil, li gard roza nafil, sa bann kiksoz la, li bar bann musibat ki kapav arive dan larzan dimoun, dan so fami e dan so lekor. Alor donk, donn sadaqa, se enn mwayin pou ed ou. Me osi inportan ki sa, frer an Islam, gard ou bann proze konfidansiel. Pa dir dimoun. Parski leker, li enn kiksoz ki afekte dimoun. Lizie dimoun, li fer lefe. Leker dimoun, zalouzi, li fer lefe. Res konfidansiel, gard ou low profile, pa dir dimoun ou pe aranz lakaz. Si zot kone par zot, alhamdulillah. Demin ou fini ranz ou lakaz, ou sers proteksion avek Allah, answit ou inform ou fami, tan mie. Me selman, pa fini dir, fini, mo pe al ranz lakaz la, lerla dimoun ris leker lor ou. Vedir, pa fer piblisite ou bann kiksoz, sers proteksion. E si ena dimoun ou kone, ena so lizie porte, res lwin avek li, e sers proteksion kan li vinn dan ou prezans. Kan ou kone ena dimoun zot lizie porte, sers proteksion kan li vinn dan ou prezans, se sa ki ou kapav, e ou fer dwa, parski dwa li sanz boukou kiksoz par lapermision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.